Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana,
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos maray na pagka-aga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Nilia Marcaida, Ma'am Susan Villarcano, Sir Edwin Sistina, Sir Arman Reyes, kay Ma'am Boriga da Sir Teresita, Ma'am Mary Grace Caudilla, maoran na pagkaaga tabi. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Martes, Tuesday, petsa 23 na po kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2024. Sabayan po nindo sa indong lingkod. 2 oras kita 7 to 9. Para irestoryahan lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre po, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kang mga pigpapabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin na serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 23. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Birthday mo tabi ngunyan Ma'am Joyce Almonte Mendoza. Birthday mo tabi ngunyan Madam. Siring man po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang Perming Tugon ha. Iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Wara man po tabi baga Ma'am Mary Grace ki maingat kan sa dirita kundi kita man sana. Bako maoran-oran tabing pagkaaga, keep safe po sa gabos, sabi ni Ma'am Mary Grace. Lalo na po sa mga motorista, no? Lailuways na tamal na po ang tinampo. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen! Amen! Mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo.
Live na live kita mga tugang mga kabayan sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Duo. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maresa na kitang kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto mi po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. Bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Ayan na Oy, mga tugang, Martes na po. Martes na tabi, Ma'am Caitlin Pulo. Good morning tabi, pabati na tabi sa family ko dyan sa Mauraro. Tapos sa Malinaw. Salamat tabi, ikapalan iyan, Mr. Hulbutana. Ayo Kata may iba pa. May iba pa tabi, Ma'am Kate. Kay Ma'am Anita Aquino, maray na aga tabi. Kapilamang tabi, may time kasi malipot baga tabi ang panahon. Pertingon yan magkapi-kapi man ng gantabi, Mama Cheryl Kapil. Anon masiram na kapingon yan, so tinutong. Eyo, yan ang pertingon yan, may kapi kang tinutong, tapos sigwa kakisupas bagan so turo talinga. Okay na yan. O kung bako, so mga nagkaturumbang batag kasudma, o pinakro mo, sabayan mo kikapi, ay perte. No. Grabe so paros-paros kasud mano. Biyo tinaral mo so mga batang. Grabe po so habagat. Taud-taud tabi mga tugang aaramon ta. Ang pinaka-latest po sa tuyang kamugtakan kang panahon. Naging typhoon category na si Karina. Tapos garigwa pagkiduwang low pressure area na palaog sa par. Gari ngaya tarakip na. Sunod-sunod ngaya. Bata ngaya mapiesta dyan sa Malinaw. Paano kaya ni ngaya masabaw? No. Oy, ano po, tabi, mate Edwin Sistina, ang satuya mga reparong niya na Martes. O, kumusta? Naghiling po kamukang sunakan sa tuyang presidente. Naghiling po kamukang suna ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Pagurulayan ta daw. So, mga panibago, sabi kang iba, mga panibago na naman na buwa. Panibagong buwa ngaya, sabi dyan sa Banwaan Kantiwi. Pero, so, gabos da tabing pugo. So, gabos ng pugo, pigbanak po, kan sa tuyang presidente. Eyo. Pero, igwa magiraray kipugo. Igwa magiraray kipugo, de, pwedeng daing pugo. Paano na so quick-quick? No. Ano nga yung pugo yan? So, nababakal baga dyan sa mga street food. So, yan nga, may pugo. Pero ngayon sa Pilipinas, bawal na ang pugo. Yo! Duman mga tugang sa pigsasabing, atin to! Atin to! Kita ngayaan may karapatan sa West Philippine Sea. Duman nagtirindugan sa mga sa mga malabanan.
Grabe, nag-standing ovation sa mga yaon naman sa Congress. Ay, tananin daw. Atin to. Bako ngayon tabi si Javier. Sige, sa Indo yan. Ano pa? Sa mga, sa agrikultura, dakol da tabing ipinanao na mga podkeni, mga banhi, mga fertilizer, mga cash assistance sa mga parauma. O sa mga paratukdo, may mga tuga na. May mga tuga na. Sabi kang aki, tabi, baka joke. Alay na bagang pigkukurahaw kang mga kaakian. Ay, mga kaakian kan mga kamaistrahan. Langkawan man lamang ang sa Indas will know. No. May tuga na naman tabi mampran. Kamu ngaya pinangakuan na gusto Panginoong utubon. Labi-labi na ngaya kamo. Sa mga parasira, ano pa? Oy, so presyo kang bugas! Ano nangyari? No. Sabi kang saro dumanalo latabi si Javier. Okay ngaya, maski dahi ngaya maging 20 pesos ang kilo kang bugas. Maski ngaya 25, pwede na. No. Agari ngaya dipisil mananggad na maging 20 pesos ang kilo kang bugas. Naibali nga dahil na mautob so 20 pesos ang kilo kang bugas. Pwede na ngayang 25. Hiling mo na iyan. Mga trabaho da. Ano lang trabaho ta digdi? Maurag digdi sa Pinas, ang trabaho digdi magtambay. No. Toga lamang nga sabi ni Ma'am Fran. Good morning tabi sa imo Ma'am Fran. Bisa tiwi ngaya kamo ngaya tinuga na gusto pa nindong utubon. No. Mailing ta yan. Igwa pa ki pirapa tulupang taon ang satuya pong presidente. Lingon ta. Yo. Sige, ano pa? Maray pa dyan sa probinsya kang Catanduanes. Naglangkaw da tabi so produksyon kang abaka nin 50%. Ay very good. Diyan baga sa Catanduanes hali ang abaka. Yo. Very good yan. Oy, dyan sa Banwaan tabi kang ginubatan. Umaray pa dyan sa Banwaan kang ginubatan. Tanaglangkaw da tabi sulibel kang tubig. Ngunyan pong naguuran-uran na. At problema tabi baga mamlis man lapas kapos abalon. Kang mga water system. Kang tag-init. Day talagang tubig sumanga o kaya kulang ang tubig kan mga water source. Ngun yan na naguran-ura na o dyan sa ginubatan naglangkaw da sulibel kan tubig. Indasan na dyan sa Banwaan kang malinaw. Nagbaha-baha na lamang sa malinaw dahil pa sa tubig nagbubulos. Isalbata na. Tangaya mapiesta. Ano nangyari? Diyan sa ginubatan naglangkaw sulibel kan tubig sa sarong aldaw sana itong mga pag-uuran. O diyan sa malinaw ano na? May pigpapakaray kaya ngayang tinampo. Kaya daing tubig.
Bata mapiesta na baga dyan sa sentro kang Malinaw, adi. Ayan, sana nga yan. Sabi ni Ma'am Franz, dyan niya sa Malinaw, mauran ki mag-init, daing tubig. Hiling mo na si Ma'am Franz. Maray pa sa ginubatan, naglangkaw databi sa level kan tubig. Dyan sa Malinaw, kumusta? Bangang may pag-aadal dyan na bastante ang mga source. Base naman sa pag-aadal, pwede nga nila supplyan ang premier distrito kang probinsya ni Albay. Dyan sana sa Malinaw, dyan nga ni sa labnig daing tubig. Saan daw si Chak Sili nagharok? Tagurang na si Chak Sili, papaharokon pa nindaw. Naginda ka ngayon. Hindi, ang gibuhon naman tama pista sa Malinaw, supplyan naman kan su ali sa bumbiro dyan sa fire truck. Baga permen solusyon. Ang solusyon, mag-distribute kitubig gali po sa fire truck kang Bureau of Fire Protection. Kaya yan ang solusyon. Nem. Maray pasupitsil tamay tubig sa Malinaw. Ano na daw? Yan tabian mga kahaputan. Kaya kita naghapot man sana kung napaw no. Nata. Tas sa ginubatan databi Sir Javier. Luminang kausulibel kan tubig. O tanagoora na. Tarog baga kay ini perming ang rason nagluya so source kan tubig ta grabe so tag-init baga. Diyan sa ginubatan sarong aldaw sana nag-uran naglangkaw so level kan tubig. Sana all. Sa Malinaw sabi ni Ma'am Franz mag-uran niya ki mag-init dahil tubig. Pangyayari. Ay, Diyos ko, nasana. Ano na kita? Ano na tayo? No. Ano pa ang mga reparo tangon yan? Martes, uy, ang LTO vehicle. Nakikipag-coordinar databi sa LGU Legazpi para po sa sharing kang data kang mga driver na may mga violation. Yo. So prisa atabi mga tugang 2024 nagpapadagos diyan sa syudad kan Legazpi. Madara databi ininin na maabot sa 50 million halaga na revenues o diyan po sa syudad. Arog lamang kay ni. Bakong permi abonado. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang mga reparota. Ngunyan tabing aldaw nin Martes. Petsa 23 na ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2024. Sige mga tugang, alas 7:26 na tabi mga tugang. Salamatan tanamunan sa tuya mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Repar. Mga tugang, salamat po sa MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan UST and Mariners o dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po dyan. Kay Madam Maylin, uhayo gusaymas. Ingat tabi permi. Mabuhay ka tabi. Siring man mga tugang. Ang programang ini dara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Ay forever po sa Albay. Kasabay tama dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse, kan syudad nin Tabaco.
Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila Kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. O dyan iyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Busbab. Dyan po kamo magtaya sa loto, bako tabi sa witing. Tapos sa pula puti. Sa loto kita. Diyan sa lamang kita maging milyonaryo. Bakong iyo tabi Ma'am Lumen Capos Seriola, Ma'am Maria Elena Yamamoto, Ma'am Mona Lisa Rialobit. Sa loto kita magtaya. Kaya, sa loto tabi kita magtaya, may chance lamang kita maging milyonaryo. Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Ripa. Alas 7:28 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Darangog tabi kita mga tugang ta kuonta na po muna ang linya kang pag-asa. Aramontan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Igwa mga nagkakaperang weather disturbance. Apwera kang si Bagyong Karina. Igwa pang super lakas na habagat. Tapos garigwa pa kipigbabantayan na palaog na naman na LPA. Sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Ayaw, sige ta, kuantanabi mo na ang linya kang pag-asa. Sige, pag-asa tabi. Good morning, pag-asa. Magandang umaga, narito po ang latest sa binabantayan natin na si Bagyong Karina as of 5 a.m. ngayong araw ng Tuesday. So unahin po muna natin yung latest satellite image. Itong sentro nitong si Bagyong Karina or si Typhoon Karina as of 4 a.m. ay huli itong namataan sa layong 380 kilometers silangan ng Apari, Cagayan. Nagtataglay po ito ng lakas ng hangin na umaabot ng 130 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 160 kilometers per hour. Ang pagkilos po nito sa direksyong north-northwestward at sa bilis na 10 kilometers per hour, and kung makikita po natin dito sa latest satellite image, malaking bahagi pa rin po ng Luzon at Visayas. Asahan po natin na patuloy makaranas ng maulan na panahon ng ngayong araw, dulot ng epekto nitong si Bagyong Karina, pati na rin ang epekto ng enhanced southwest monsoon o hanging habagat. Alamin po natin mamaya yung mga areas na makakaranas po ng malalakas mga pagulan base po sa ating mga heavy rainfall warnings at yung mga weather advisories po na na-issue ng Pag-asa. Ito po yung ating latest forecast track as of 5 a.m. Base po sa ating latest forecast track, nakikita po natin na mananatiling malayo yung sentro nitong si Bagyong Karina habang binabaybay yung silangang karagatan ng extreme northern Luzon. And kung makikita din po natin, walang anumang bahagi po ng ating bansa ang nakapaloob dito sa cone of probability or yung area na posibleng lapitan ng sentro nitong si Bagyong Karina. Kung may landfall scenario man po tayo, most likely dito sa may north portion or northern portion ng Taiwan bago po tuluyang itong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility. At inaasahan po din po natin, medyo may kabilisan yung magiging pagkilos nito within the next 24 hours or sa darating na Wednesday. Asahan po natin or estimated na nasa layo itong 295 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Pagdating naman po ng Thursday, estimated na nasa 450 kilometers hilagang bahagi or hilaga po ng Itbayat, Batanes yung sentro nitong bagyo, at inaasahan po natin by Friday ay nasa labas na po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. At kung makikita din po natin sa ating latest track forecast, itong area na highlighted ng yellow, yan po yung malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Karina. At kung makikita po natin dito sa may eastern section ng Luzon, ay may ilang bahagi po ng ating bansa ang naapektuhan ng malalakas na hangin na dulot nitong bagyo. Kaya nakataas po yung tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang bahagi po ng Luzon. Particularly, ito po yung areas na highlighted ng light blue. Nakataas po ang signal number 1 sa Batanes, sa Babuyan Islands, northern at eastern portions ng mainland Cagayan, pati na rin po sa eastern portion ng Isabela,
Nakataas din po ang tropical cyclone wind signal number 1 sa northern portion ng Apayao, northern portion ng Ilocos Norte, northern portion ng Aurora, pati na rin sa Polillo Islands, Calaguas Islands, at northern portion ng Catanduanes. Sa mga nabanggit pong lugar, asahan po natin yung malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Karina. Pagdating naman po sa mga pag-ulan, meron po tayong mga pag-ulan na dulot ng epekto ni Bagyong Karina at mga pag-ulan na dulot naman ng hanging habagat. Itong mga pag-ulan po na ito ay dulot ng epekto or direktang epekto ni Bagyong Karina. Ngayong araw, asahan po natin yung 100 to 200 millimeters or heavy to intense na mga pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands. Samantalang 50 to 100 millimeters naman po inaasahan or moderate to heavy rains sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Abra, Benguet, Apayao at Cagayan. Pagdating naman po bukas, mostly dito sa may extreme northern Luzon, mararanasan yung malalakas na pag-ulan dulot ni Bagyong Karina. Nasa heavy to intense rainfall mararanasan sa Batanes. Pagdating naman po sa Babuyan Islands, nasa moderate to heavy yung inaasahan ng mga pag-ulan. And pagdating naman po ng Thursday, bahagyang hihina po yung mga pag-ulan, although moderate to heavy pa rin inaasahan sa may area naman ng Batanes. So ito po ay yung latest heavy rainfall warning issuances ng ating Pag-asa Regional Services Division. Base po ito sa heavy rainfall warnings ng Northern Luzon PRSD, NCR PRSD at Visayas PRSD. Nakataas po yung orange rainfall warning or orange heavy rainfall warning sa hilagang bahagi ng Occidental Mindoro as of 5 AM. At nakataas din po yung orange rainfall warning sa Ilocos Norte. Ibig sabihin po niyan, mataas yung posibilidad ng mga pagbaha sa mga susunod oras sa mga nabanggit na lugar. Samantalang yellow rainfall warning naman po, nakataas sa Cavite, Batangas, dito po sa Metro Manila, pati na rin sa Bataan, sa katimugang bahagi ng Occidental Mindoro, Palawan, Ilocos Sur, Cagayan, Abra at Apayao. Yung Cagayan po, kasama po dyan ang Batanes at Babuyan Islands. Ibig sabihin po ng yellow rainfall warning ay mataas po may posibilidad ng mga pagbaha, lalong-lalo na sa mga low-lying areas. So ingat po sa ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar. Pagdating naman po sa mga pag-ulan na dulot na epekto nitong southwest monsoon o hanging habagat, base po ito sa ating latest na weather advisory issued kagabi ng alas 11. So asahan po natin ngayong araw based po sa ating weather advisory na malalakas mga pag-ulan ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Dito po sa areas ng Metro Manila, Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Cavite at Occidental Mindoro, asahan po natin yung heavy to intense na mga pag-ulan ngayong araw. Samantalang sa areas naman po sa nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, sa Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, pati na rin sa Batangas, Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Antique, at sa hilagang bahagi po ng Palawan kasama ang Cuyo at Calamian Islands. Asahan po natin ngayong araw ang moderate to heavy na mga pag-ulan. Pagdating naman po bukas, heavy to intense pa rin po inaasahan sa La Union, Pangasinan, Benguet, Zambales at Bataan. Samantalang magpapatuloy pa rin po yung moderate to heavy na mga pag-ulan dito sa Metro Manila, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, sa Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, pati na rin sa Batangas, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, sa Antique at northern portion ng Palawan kasama ang Cuyo at Calamian Islands. Samantalang pagdating man po ng Thursday, bahagyang hihina po yung mga pag-ulan na mararanasan natin, pero asahan pa rin po yung heavy to moderate to heavy na mga pag-ulan sa areas po ng Ilocos Region, Abra, Benguet, pati na rin sa Zambales at Bataan at Occidental Mindoro, pati na rin sa may Calamian Islands. So mostly ito po yung mga exposed parts sa may western section ng Luzon area. So yung mga areas po na nabanggit natin na posibleng makaranas ng mga pag-ulan ngayong araw hanggang sa mga susunod na araw, pinag-iingat sa mga posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dulot ng mga malawakang pag-ulan. Pagdating naman po sa mga lalakas na hangin, yung areas po nakataas yung tropical cyclone wind signal number 1, ay asahan na po natin yung malalakas na magpagbugso ng hangin dulot na epekto nitong si Bagyong Karina. Pagdating naman po sa mga malalakas na hangin na dulot naman nitong southwest monsoon, asahan po natin yung strong to gale force gusts or yung pagbugso ngayong araw sa Ilocos Region,
Abra, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Zambales, Bataan, pati na rin sa Aurora, dito po sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Davao Region. Pagdating naman po bukas, malalakas na mabugso ng hangin din po mararanasan sa Babuyan Islands, Ilocos Region, Abra, Benguet, Nueva Vizcaya, sa Quirino, Central Luzon, dito po sa Metro Manila, pati rin sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Pagdating naman po ng Thursday, asahan pa rin po natin yung strong to gale force gusts o yung mga malalakas na pagbugso dito po sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Nueva Vizcaya, sa Quirino, Central Luzon, dito pa rin po sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Negros Occidental at Northern Samar. Sa kalagayan po ng ating karagatan, as of 5 a.m. ay nag-issue po tayo ng gale warning dito sa may hilagang bahagi or hilagang baybayin ng Northern Luzon. Nakataas po ang gale warning sa areas ng or sa karagatan ng Batanes at Babuyan Islands. So delikado pong pumalaot lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat. Gayon din sa may western seas or sa kanlurang karagatan ng ating bansa at silangang karagatan ng Luzon area. Nasa moderate to rough seas or katamtaman hanggang sa maalon na karagatan ang mararanasan. Kaya pinagpaypayo na po natin yung ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. As much as possible po, wag po muna tayong pumalaot. So ito po yung summary ng ating track forecast or magiging pagkilos nitong si Bagyong Karina sa mga susunod na araw. So generally, kikilos pa rin po ito generally northwestward to northwestward ngayong umaga hanggang bukas. At mananatili po itong typhoon category hanggang paglabas po ng ating Philippine Area of Responsibility. Gaya po ng nabanggit natin kanina, kung may landfall scenario po tayo, ay most likely dito sa may northern portion ng Taiwan bago po ito lumabas ng PAR possible by Wednesday evening or Thursday ng umaga. At yan muna po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay mga tugang, salamat po sa Pag-asa. Ayan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Dahil man ki direktang epekto sa tuya digi sa Bicol Region ining si Bagyong si Karina. Pero ang matindi ini pungso lalong nagkukusog na habagat. Ang nagpapaoran-oran digi sa tuya. Kaya asahan tapatabi mga tugang ang mga paguran sa mga masunod pang aldaw. At posibleng magluwas sa Philippine Area of Responsibility ini pong si Bagyong si Karina sa Biyernes pa. Bata piyesta bagatabi Sir John de la Rosa dyan sa Malinaw. Masabaw. Maray o maayong adlaw po Sir Mox sa nagalantaw galin dito sa Cavite o Kawit Cavite. Shout out databi sa tropang BNT. Hi Mabo po kayong lahat. Sige. Kay Sir Art Gomez, good morning. Kay Mosang Sairi, good morning. Igi ingat tabi. Si Kasuha mo na yan. Kay Puhan iyan, si Kasuha tanganing makuha mo na so sa imong promotion. Kay Boss Ato, good morning. Kay Dr. Clyde. Dr. Clyde Kope. Morning tabi sa imo. Ang sakuyang pandiurag na doktor. Good morning tabi, ingat. Kaya ngayon mag-ingat-ingat. Kay Pading Ed Bordeos na yaon pa dyan siguro sinda sa kamera. Yaon pa ka mo dyan. Nag-aratinder kang suna.
Sabi kang barkada kong taga-tiwi, buwa ngaya. Kamusta ngaya? Supresyo ngaya kang bugas. Sabi kang sarong lola, day bali ngaya o ano, day bali ngaya day na maging 20 pesos ang kilo kang bugas. Maski ngaya 25, pwede na. Pwede na ngaya. Maski ngaya day na sana maging 20 pesos, 25, pwede na. Hiling mo ng pahit yan. Sige. Mga tugang alas 7:43 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, break muna kita ha. Sa pagbabalik po kang programa, pagre-restoryahan ta susuna. Kan sa tuyang presidente and mga tugang, imbitaran ko tabi kamo. Imbitado kamo ni Boss Bob. Sa gigibuho na Porkak Invitational Derby. May connection po ini sa Alinaw Festival. Sa aga na tabi ini. Sa aga na ang Porkak Invitational Derby, kang Alinaw Festival 2024. Diyan po yan sa GPB Mayon Sports Center sa Paraputo, Estancia Malinaw, Albay. Sa aga na ini, July 24, 2024, mapon po yan alas 5 nin hapon. Imbitado po kamo. Porkak Invitational Derby kang Alinaw Festival 2024. So, ang guaranteed cash price, 500,000 pesos. Pasiriring na kamo dyan sa aga. Diyan yan sa GPB Mayon Sports Center, diyan yan sa Paraputo, Malinaw, Albay. Sige, si Bots Day tapagpadumanon ta delikado. Magreklamo naman, may luminatak naman sa iya. Delikado. Delikado si Bots. Pag pinadumanta, baka baka magreklamo naman, may luminatak sa iya. Sa aga na tabi ha. So Alinaw Festival Porkak Derby. Ngunyan tabi so registration, submission of entry. Pasiring na kamo dyan so mga ma-entry. Garingon yan so tirimbangan na di. Bakong titimbang ang manok. Gurano ang kilo kang manok. Uy, gari nagmal so kilo kang manok ka di. Ay nito. Ngunyan, alas 7 hanggang alas 5 ang submission of entry. Ngunyan tabi. Nganing makalinyada na kamo dyan sa Porkak Invitational Derby kang Alinaw Festival. Sa aga na tabi yan, mga tugang mga kabayan, mabalik po ang programa. Lipas lang po ining mga importante sa nang pagiramdam. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay
Sana'y magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan sa programa 10 minutos bago tabi mag-alas 8. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. So madali sana yan makuha, along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo MBY Dormitory, ha? Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan, asin ang programang inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Bursi kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, kasabay tama dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet, kay Busbab dyan sa Tinapi Poblasyon, Malinaw Albay. Sige po mga tugang, salamat. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Aldaw po kitang ngunyanin Martes, petsa 23 na, kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan, alas 9 nin pagkaaga. Yo! Otron tatabi giraray ha, otron tatabi giraray, imbitado po kamo ni Boss Bob sa Porkak Invitational Derby dyan po sa Paraputo. Dyan sa Paraputo, Malinaw Albay, o kaya Paraputo, Istansya Malinaw Albay. Porkak Invitational Derby, may connection po yan sa Alinaw Festival. Ang ngunyan tabi ang submission of entry. Yeah. Ngunyan po ang registration. Submission of entry.
Hapon alas 7 nin aga sundo alas 5. Yo. 500,000 pesos ang guaranteed price sa Porca Invitational Derby kang Alinaw Festival. Yo. Sige po, good luck. Perte yan. Barakbakan dyan, perte. Iling daw naman ako kipurok. Dayo garing ako tato magbulang. Ha? Yan ang problema sa ko, di ako tato magbulang. Pero nagkakaon ako ki susinambutan baga, susambot, Sir Javier. Yan ang gusto ko, magkaon ki sambot na manok. Hindi man ako tatawa magbula. Pero balon nindo ako pag sinambutan naman ako. Adobo sa gata sana tapos pipa maramara sa ng biyo mananggad naglalala na tabi musang sayri. Susperte. Sa mga native mo dyan. Manamiton pati pag native. Maray si musang sayrin taday man tama day ka magbulang ta mag-arog ka sa nasako. Ako day man ako nagbubulang pero nagiling man ako kipurok. Pero pag inagdamo ako tapos may sambot dyan. Remati lalo na sa mainit-init na maluto, lalo na ngunya na mauran-uran, inay. Lingaw ta ka ng diet. Ano nga yung diet, di paiton ta na iningon yan, ta saka na kita mag-ehersisyo naman. Ay, baga. Ako mahilig ako mag-ataman. Mahilig ako mag-ataman ki mga hayop-hayop. Pero pag ataman ko na, nahirak daw akong bunuon. Iyo, nahirak akong bunuon. Pero kung bako kuma. Ang bako kuma, paita na. Tama, parehas kita, tatao kita, matibay kita mag-ataman, pero pag-ataman ko talaga, yan ang problema ko, manta, abo ko yan bunoon. Nasasaktan ako tabi, bumper kanusa, pag suataman ko, pigbubuno, nakukulugan ako. Pero kung bago ko, manda No. Inay ko po dahil ka kan magpaparataram kan mga pinakulaw na gulay ng tarimati iya. No. Sus Maria Usip, batang panahon. Ang panahon ngunyan, gari ka pig-agda na mana, tama, food trip kita. Inay. No. 5 minutos naman sa namala sutyo na mabibitin kita pag pinunan taso sunakan sa tuyang presidente kasudma. Sabi kang barkada ko, garing ngaya may panibago na naman na buwa an sa tuyang presidente. Kamu man daw. Kamu man daw na. Aling mo na yan. Oy, good morning Tabi Idol, pakibati man po sa aki ko si AJ Boy Canosa, kumplianyo na ngunyan. Ay, iwa. Kumplianyo ni AJ. Ano lamang. Pag kumplianyo baga, igwa dapat kipansit. Happy 23rd birthday. Yugon mo yan. Pag may birthday, may papansit. Iyo. No. Tapos nangingimbitar. Ayan. Pag may birthday, dapat may pansit. Ang sabi baga, ang pansit da pampalaba kang buhay. Ang pansit, dayda tabi pwedeng putulon. Pag nagluto ka kay pansit, dapat haralaba sana. Ang problema, pag naluluto bagang pansit, minatarapuon.
Runot na nga ni Nuga. Hindi mo na yan. Ang day na puputol na dipisilon maputol tabi si Javier. So, ano ito? Saro kambihon. Susutangon. Tapos so, miswa. Sa miswa. Masiramon bagang miswa. Day daw, dipisilon putulon yan. Maski sa radiyuton. Oh, ang pansit bato, pag linuto mo, nagkakapurutol. Pero pag susutangon, halabaon. Iyan yan tunay na pampalabak ang buhay. Dapat palang sutangon. Sabi ni Sir Javier, para ngayabuha, pagtipidang. Eling na nindo yan. Oy, Ma'am Ambi Bungalbal, good morning. Good morning dyan sa Kopi Hospital kay Tita Berses. Kumusta? Ingat tabi ha. Mauran-uran. Oy, sa mga motorista tabi ha, ingat tabi. Apwera kang malnas na antinampo. Nugad ti sabayan baga kang so makusugo na habagat na paros. Kaya so may mga batag. Nagkaturong ba so mga batag tabi, Ma'am Ambi? Kaya, so iba, si Manay Alice nga ni, nahiling ko, nagpakro. Nagpakro ki batag. Natumba nga ya so batag midig di saygod. Tagrabe baga so paros-paros kasod ma. O ano nang paros ito? Kari na nga ya bagyo. Di, pagtumba kang batag. Ubakan ni Manay Alice na kaskiyo, nimba kung nagpakro. Mapertiyon baga nga ya. Ayaw. Ano tabi, nagkadarangog nindo susuna ni Presidente Kasudma? Nagdarangog ka mo? Nagiriling ka mo sa telebisyon? Sa primero pa sa ng bungkaras, ang pinahitulo, subagas. Subagas tulos. Ano man nangyari man kay anong problema tabi, Ma'am Ninya? Pahit siya na, dahil manan. Okay lang yan. Kadakol man sa napo toga ni pay mo sa suna pamor. Minasabi lamang maski buwa. Okay lang. Pahit siya na nga yan. Si Ma'am Gina Malagueño Cavite, good morning tabi sa mo, Ma'am Gina. Ano tabi ang masasabi nindo sa suna? Ano tabi ang may masasabi nindo sa suna kan sa tuyang presidente? Kasudma ang pinaralakpakan duman. So, manunggod sa West Philippine Sea. Naibuli-buli baga kita kan China. Biyo tigsurumpit kita duman sa mga Coast Guard ta, sa mga Navy. Pero naninindugan tabi mga tugang ang sa tuyong presidente na sa tuya ang West Philippine Sea. Atin to! Atin to! Atin to! Para lagpakan sa mga tao duman. Para lagpakan. Tirindugan pambiyo. Sige daw, baloa daw nindong makipagsangsangan daw. No, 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 no. Baloa naman nindong dumuman ka mo sa West Philippine Sea. Bagaday ka mo duman sirurumpit kan mga Coast Guard kan China. Bagaday ka mo itinaralbo. Maorag sa nangaya ka mo magtararam. Baloa man yan nindong dumigdi ka mo. Terindoga. Terindoga. Mga maisugon ka mo pagyaon dyan sa puro sa nakamutaram. Pero sa mga yaon duman na nakakataon, sa mga nakataon duman na mga tropa kang Philippine Navy, Philippine Coast Guard, ito sa mga makahirakon. Makahirakon. Pero sa mga sa tuyang mga politiko, mga maisugon, sige siya ng tararam. Baluan na nindun dumaman ka mo. Sige na. Nang maisugon nga ka mo dyan sa
pasali nindo nga dyan. Baluaman ngayon dumuman ka mo. Tupi, baluanan dumuman ka mo. Sige. Tad natala sutyo na palaan. Dahil man tabi ako naghiling kang suna. Nagiling ako kang tinalinaw. Aw kasod mo so tinalinaw. Parehas palan ka mo ni Vice President Sara Duterte. Si Vice President Sara Duterte, dahil man naghiling kang suna. Dahil lamang nga akong plano maghiling kaan. maski replay, habo niyang hilingon. Hiling mo na yan. So busy presidente ta. Dahil nag-attender naman sa suna kang presidente. Abo na siya maghiling. Bagay, karapatan niya man niya. Parehas man ni Ma'am Gina. Si Ma'am Gina, dumanda siya sa nagiling sa Miss Tin Alinaw. Di maray. Si Senador Bongo, dahil man naghiling. Si Digong, yaon duman na naghiling. Si dating Presidente Jinggoy. Ano nga ni Estrada? Si Joseph, bako si Jinggoy. Senador ito si Jinggoy. Joseph Estrada, so dating presidente. Anya on duman na dating presidente nagatinder si Manay Guya. Si Manay Guya. Si Manay Guya. Tapos si Joseph Estrada. Yung mga dating presidente. Pero so, hain si Tabako. Buhay pa si Presidente Ramos. Taday ko nahiling duman. Ang kataning ni Manay Guya, si sa ito so agum ni Senador Escudero. So aki pa baga? Si sa ito? Busbab. Si sa ito so agum ni Chis Escudero na artista man baga na aki pa. Iyo ang kataning ni Manay Guya. si nga nito. Si Javier, so kursunada mo kang inot. Bagong artista ito. Yan ang problema kan mga artista dahil kumiridbid. Si Heart Evangelista. Nailing mo na ni si Ma'am Franz, talagang updated din ni pag-abot sa showbiz. Heart Evangelista. Yan niya on duman sa inutan. Kataning ni Manay Guya. Sisay niya yung Manay Guya. So dating presidente. Dating presidente si Manay Guya. O sabi man ni Manong Rodel, si Heart Brutamonte. No. Delikado na naman kayo ng payo mo. Delikado na naman kayo ni Mano ang payo mo. I-cover mo ng payo mo. Delikado na naman. Uy, kuyugon mo ang Heart Brutamonte. Nailing mo tabi, Boss Bob. Heart Brutamonte bagad. Salbata ng pahit ini. Di yun niya on duman. Kataraning na nara Manay Guya. Tapos si anong pelikula nga ni Joseph Estrada, so ang tatay kong hudlom, ano ito? Ano ito so pelikula ni ano ito so pelikula ni Joseph Estrada? Sige nga pot niya kung si Saiso uminuntog kang payo niya, hapoton mo si Mayor ta. Si Mayor siya ang kataning mo. Ay, nataday ko an aram. Si Mayor siya bagang kataning mo. Nagiling po kaya ako kang suna si Manay Mong Guya.
permi ang present kada suna. Ayo. Pero dahil na sa liog, tiglalag baga sa liog. Wala na sa liog. Wala ng kaso. Pag nakakasuan, may ilag sa liog. Ano ito? Sikolar ang tiglalagkan. Sikolar. So, suporta baga sa liog, tanganing, ang pagbirik mo, dapat magbirik ka, sabay sulawas mo. Dahil ka makabirik na sa nakaan. O, ngunya, pag igwa ka kayo, pagbirik mo, sabay supayo, sabay sulawas. Iyo. Nahiling mo na. Nahiling mo ng pahit. Makonsuelo. Sige, tatad na. Tatad na ta. Break mo na kita. Ma-break mo na kita tabi Manong Rodel. Kapag irestoryan ta suna. Niyo, ta alanganin. Nalanganin kita. Sarabay tabi mo na kita sa Orasyo Imperata. Niyo, sige. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay
ay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Aperte nga yan sa imong music ha. Mga togang alas 8:15 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga togang ang programang ini dara po sa tuyang kang MBY Dormitory na magkukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana po yan, Ma'am Rems, makuha dyan yan sa along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Joey Boy Corbilla, good morning. Siringman, ang programang ini dara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila. Kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bam. Dyan niyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Alba. Dyan po kamo magtaraya sa Lotto. Bako sa Pugo. Yo. Yan tabi mga tugang mga katuwang ta sa programa. Maraming salamat po.
Kay Ate Pedes Marie. Good morning tabi sa imo ate. Sige ang gayo. Te, tano ta sige ang abang nagaloy sige ang gayon mo. Tay ngaya ko digdiki piso. Sabi ni 20 ano ni? 27 ba? Basta arog kaya ng music, sigurado may sambot na dara hali sa kasala. Iyo Oy, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutan ang unyan pong aldaw kita nin Martes, pet sa 23 na. 23 kang Hulyo taon 2024. Sanda tabi kita last 9 mga tugang mga kabayan. So mga parantabay ta pakishare. Pakishare na lang po kan sa tuyang programa. Aning mahiling mantabi kang iba. Yo. Sige po mga tugang mga kabayan, duro diretso na tabi kita. Sinripan, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Kay Manong Rodel, sabi ni Manong Rodel, si Heart Brutamonte Bilo. Saldabatan. Maray na daso arthritis ni iyo. Maray na ta sa aga tabi. Ano ini? Imbitaran tayo ni. Baka magreklamo naman ini. Imbitado tabi ang gabos ha sa Porkak Invitational Derby kang Alinaw Festival. You know? Sa aga na tabi yan dyan sa Paraputo, Malinaw Albay. You know? So ngunyan tabi so submission of entry, submission of entry ngunyan aldaw para po sa Alinaw Festival Porkak Invitational Derby. O sa aga na yan alas 5. Imbitado tabi ang gabos ni Busbab. O diyan kamo sa Paraputo. Ako sasambot sana ako. Sige. So gusto naman na maludugan, bala ka. Gusto mo naman maludugan ang payo mo, bala ka. Ta ako ang surosulog ko ngunya na helmet, so original na. Dahil na pwedeng habason. Kung sain ako, so helmet ko, surosulog ko. Okay, sige. Digdi kita tabi mga tugang sa naging sona kan sa tuyang presidente. Anan masasabi nindo? Kamo na daw ang hagadan ko ki opinion manindo. Happy birthday po kay Manong Leroy Berses. Birthday ngunya ni Pading Leroy. Dahil nga ni baga lamang nagribok-ribok. Si Pading Leroy, birthday ko niya ni Pading Leroy. July man pala ng birthday ka. Di happy birthday na sana kay Pading Leroy Berses. Dakulon tabi kayan kang LTO Tadakupon ka ngaya kang LTO, tawara kang naka-helmet ka, wara ka motor. Ang sulog ko ngunya na helmet, so original na. Dahil ko napig wawalat sa motor, baka mawara na naman. Pero so helmet kong nawara, so inaabas kan sa rong banggi, kinuha naman sa motor ko, pwede niya itong gamiton, tabako ito maasmod. Mahamotabi ito. Dawa parongon mo ito. Ang parong kay ito ara mo tabi Busbab, Manong Rodel, amoy sanggol. Itong helmet ko, ang parong kay ito amoy sanggol. Bako maasmod. Bako tabi maasmod. Okay, sige.
Saro sa mga naging highlights po duman sa zona kan sa tuyang presidente, so pigaabangan kan mga kababayan ta. Headline ngunyan sa mga periodiko, headline sa mga bareta ngunyan, so manungod sa pugo. O ta, all pugos are banned starting today. O, kasod ma, nagpo. Supugo. Kaya lang sabi, teman niya pwedeng halion mo, iban mo supugo, paano na ngayon su chapsoy? Paano na ngayon su chapsoy? Saro baga pati yan sa mga main ingredients pag nagluluto kay chapsoy. Paano na ngaya kung dahil ng pugo ito? Hiling mo na yan. Yo. Paano na sa mga quick-quick? Paano na sa mga quick-quick? Bata sa quick-quick mo niyan, kang inot, mamiso sa na yan. Ngunyang gurano na, 4.20 na. Subo na ikang pugo. So helmet ko nga ni, tig-spray ko ito tig-spray kang helmet mo? Kison Rocks, inayot pa ba? Ay, nawara man sa helmet. Gari, sabay kitang nawaran kay helmet. Gari talaga na inside job kita. Pero bako man magkataning baga sumotor ta, sa ibang party ka man nag-park ang motor mo, sa ibang party man ako nag-park ang motor ko, pero nawara man sa helmet mo kang bangging ito. Nahiling mo na yan, boss Bob. O baka nahultok mo sa natabulto ka. Yeah. Okay, balikan ta si Pogo. Peg anunsyar mga tugang kan sa tuyang presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Duman po sa sayang State of the Nation Address kasudma. Kasudma, pigba na po ang Philippine Offshore Gaming Operator or POGO. Offshore Gaming Operator or POGO sa bilog na bansa. Digdi kaya databi sa kawit, dakulaon ang habkang POGO. Puro tugalsik. All pogos are banned ayon kay presidente. Sabi digdi mga tugang na tatawan databi ki direktiba ang Philippine Amusement and Gaming Corporation or PAGCOR na ipapundo ang operasyon kang gabos na mga pogo hubs sa tatapos kaining taon. Paliwanag kan sa tuyang presidente na nagpapanggap sa nadatabi ang mga pogo bilang legitimate entities, subalit nagkukubli po sa mga illegal na mga aktibidades arog kang financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, and mugging, murder. Iyogon mo yan. Sabi kan sa tuyang presidente na kaipuan databing mapundo na ang mga arog kaini sa satuyang lipunan sa paglapastangan po kang sistema kan satuyang bansang Pilipinas. Yan mga tugang susaro sa mga paralakpakan man. Paralakpakan man sa mga malabanan, paralakpakan. Nagtirindugan. Grabe sa paralakpakan. Pacho paralakpakan. Saro pa sa mga pinaralakpakan tapos nagtirindugan na biyo sa mga malabanan,
duman sa paninindugan kan sa tuyang presidente na hindi katang isip ang Pilipinas. Hindi katang isip ng Pilipinas ang karapatan sa West Philippine Sea. Atin ito! Atin ito! Paralakpakan sa mga congressman. Kasabay sa mga yaon duman sa kamara kasudma. Iyo. Sabi kan sa tuyang presidente na bako ngaya katang isip lamang na bahagi ng teritoryo ang Pilipinas. Kaya atin ito. Atin ito. Pero sabi kan sa tuyang presidente, pigpasalamatan niya sa mga miyembros kang Philippine Coast Guard. Mga parasira na padagos po na ginagawa ang kanilang makakaya upang madipinsahan ang teritoryo ng bansa. Yugon mo yan. Baluan naman nindo dumuman ka mo. Baluan naman nindo. Yugon mo yan. Kung magigiramduman tabi mga tugang ang West Philippine Sea kabilang po sa mga teritoryo na pirit na pigaangkin kang China. Kaya sabi kang sa tuyang presidente, atin ito. Dahil kita matugot. Dahil matugot ang bansang Pilipinas na makuha. Ta sa tuya ini. Amen? Atin ito! Ay, salbatana. Ayan tabi mga tugang sa mga pinalakpakan kang mga yaraon duman sa ginibong State of the Nation address kan sa tuyang presidente. Apuira kayan, supimiro pa sa ng arangkada sa sunakan sa tuyang presidente, binanatan tulo sa bugas. Binanatan tulo sa bugas. Pero dahil na dumanadang ugso, pababaon sa presyo kang bugas. Gari dahil na. Hinda sa nakunday ko nadangog. Ang kagadan kan sa tuyang mga kababayan, dahil bali ngaya bako na 20 pesos ang kilo. Basta ngaya lamang maski 25 pesos nga, pwede na. Pwede na ngaya. Sa mga kadiwa, o di pala ha, may mga piglulunsar ngunyan ang mga LGU ki mga kadiwa. So, kadiwa ng Pangulo. Kung saan, makakabakal kita ki mga bararato na mga kaipuan sa Pangural daw. Ayan. O dyan sa Malinaw, so pag-opening kang Alinaw Festival, ikaw dyan ki kadiwa ng Pangulo. Sabi sa kuya ni Mayor Xi, mabakal ang LGU ki Bagas dyan sa NFA para ipabakal ni 29, kung di ako nasasal, 29 pesos ang kilo. Pero limitado sana. Halimbawa ngaya, si Manong Rodel, ngunya na aldaw, 5 kilo sana ang ipapabakal sa iya, maski may pambakal pa siya. Limitado sana kada pamilya, saro sana siguro. 5 kilo kada aldaw. Ang mangyayari kang kadiwa ng Pangulo, gari kada bulan, igwa ki 2 beses. Na schedule sa kada bulan na magpapabakal ki mga bararatong barakalo na piggagamit sa pangural daw. Araw kan sa mga gulayon, mga produktong agrikultura. Yan ang purpose kan sa mga kadiwa ng Pangulo. So programa baga kang Department of Agriculture yan. O so programa kan sa tuyang presidente, pasiring dyan sa Department of Agriculture.
So yaon dyan sa mga paninda nga produkto kang nga halimbawa sa sarong barangay. Ano ang mga produkto sa sarong barangay? O ngaya may mga makamuti kami digdi, matingkay, manyog. O yan ay papabakal ninda. Sa presyong day marayo duman sa presyo kang mga saudan. Masuri baba sa inda kasi hahalion sa mga taripa. Tayo baga minapalangkaw so taripa tapos so pag darakan sa indang produkto, hali duman sa indang lugar, pasiring po duman sa tindahan. O dyan minalangkaw ang mga panindata. Minsan, so may mga middleman, agali duman sa mga parauma, kukaong kang middleman, mapatong siyempre si middleman kipresyo. O taso pag transport niya, o kaya minaralangkawon ang mga barakalon. O ngunyan, ining programa kang kadiwa, so LGU na ang makuha, tapos dadarhon duman sa area, nganing burbarato, kidiit. Ang sa tuyang mga mababakal dyan sa kadiwa, kadiwa ng Pangulo, mas burbarato kaysa duman sa regular dyan sa mga saudan. So yan ang pinaka-purpose kayan. Okay, sige. So sa mga masunod na daw baka lamang tabi na magtinda ki bagas, na burbarato, di makabaka lamang kita maski 5 kilo, okay na yan. 29 pesos. Kundi ako nasasala, 29 pesos. 29 pesos ang kilo. Ngunyan, ang hapot, ano nga yan na 29 pesos ang kilo? Makakandaw nga yan. Baka nga ya, 29 pesos man, pero sus, pareha osip nga yan. Nangasmud na nga yan. Ano nga yan eh? Anong bagas ini? Ipapakakan pa ngayon sa tao sa orig. Yan. O kaya may mga pagsasabi na ining mga ipapabakal na kantidad na arog kayan, dapat so makaon kang tao. For human consumption. Bako na so 29 man nga ni, maski so ayam, habuk magkakan. Ang ayam baga pag binahog mo man kay maasmod na maluto kaya pigbabahog na may parong ang reaksyon man kang ayam ano nga yan may parong. No. Ano bagang ayam minahiyom-hiyuman. Ano man yan, boss, bako lamang nga yan sinanduming ang pigbabahog mo sa ko. Tabata pati ang ayam mo niyan, mga mapili naman. Abo na ninda ko may mga may parong na bagas. Pag binahog mo ki, ngayon maluto, tapos dapat permi naka-chicken joy naman sa mga ayam. Abo na ninda kan so, ngaya, bagas, tapos sumaluto baga na may parong. Ay, hinda. Minalakaw-lakaw ang ayam. Minaagrotong. So dapat for human consumption. Halimbawa 29 pesos, so magkakan lamang kang tao. Maski na ngaya linagan mi kan so pampahamot baga. Pampahamot so tiglalag sa latik. Minahamot ang maluto. Dahil ngaya kaya talaga. Sana bako arog kayan. Ang ipapabakal dyan sa mga kadiwa store. O sana bako arog kayan ang sabi baga duman sa bareta na babakalon so ipapabakal kang NFA so mga old stock ninda. So mga old stock sa NFA ito so ipapabakal sa mga kadiwa. Pag sinabi mong old stock, ibig sabihin aloy na yan dyan. Na posibleng igwayang ki mga insekto, kung ano na, siyempre pag haloy na bagang bagas, haloy na ang bagas na naiimbak, nai-stock, mga perambulan kan, may parong na yan. Yan ang problema. Pero kung okay man, ay di very good. Kasi dakula naman kaginawa niyan kan mga tugang niya to, na makakabakal po kibagas na buro-barato. Tampi na kabarato niya na bagas, so tigbabakal ko, 50 ang kilo. So tigbabakal ko. Minsan may nababakal ako ang 50 man ang kilo, may parong.
Pero so may pigbabakalan ako, tigataraman ako, sir ngaya, aday ka ngaya kan, tamay parong iyan na 50. Uyan nga 52, day yan. Maray iyan. Maray iyan na mga paratinda, pero kung so paratinda, ay day man yung problema nga, sir. Ay ayos nga yan. Pag uli mo, pag subong mo, may parong, gari mo ibaratikal. Okay, so tigbabakalan ko, tigtaraman ako. Sir, ayos nga yan. Iyo man yan, tigsubong mi. Iyo man ang ibakal ko. Pag uli ko mananggad, pag subong ko duman sa uring, pag kulo pa sana, di kiparong. Di very good ang arog kayan. Yun ang pinakabaratong bagas, 50 pesos ang kilo. Pero kung igwas si mga sa Kadiwa store, na makakabakal ka twice a month, pig 5 kilo lang ang pinaka-maximum. Na mababakal kang sarong individual. Ayan ang programa. Duman sa nadangog ko. Okay. Sige. So, iyo yan. So, bagas. Dipisil nga talaga. So, may mga pag-i-import pa rin. Kibagas. Ang satuyang nasyon. Pera kayan. So, pahayag kan sa tuyang presidente sa mga naitao na pong mga ayuda para po sa mga parauma. Araw kan libreng abono, libreng banhion, may mga cash assistance para sa mga parauma. Yan, sa mga pigbibida duman. Nang sabi nga ni kan sa kuyang barkada, buwa nga yan. Igwa man baga, may mga nagkatarawan man bagan mga parauma. Maswerte nga ni sa mga parauma to sunod-sunod sa mga pigtatao sa inda, banhion, abono, tapos igwa pa ki podkayan mga cash assistance pa na pigtatao sa indo, pero dapat registrado po kamong mga parauma. Ayan sa mga pigberida duman. Apwera kayan, so manungod man sa mga paratokdo, may mga tuga na naman sa mga paratokdo. May mga tuga na naman sa mga paratokdo, at ang kuraho bagang ngunyang kan mga kamaistranta, mga paratokdo, na madagdagan man lamang ngaya ang samuyang sweldo. Taabonado perme, kadakul-dakul ang trabaho kan mga paratokdo, pero tabi mga tuga ang sweldo, kakarampot. So sabi duman na daing ngaya ki ma-retired na teacher na teacher 1. Maski nga teacher to. Dahil nga kimaritirong teacher na teacher 1 sana. Okay, may mga panibago na naman tabi na mga pangako. Sana mautob lamang kan sa tuyang presidente sa mga pangako niya duman sa ginibo pong sona kasudma kan sa tuyang presidente na si Presidente Bongbong Marcos Jr. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:40 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial ha. Madali sana ini, mabalik po ang programa. Lipas lang po ini. Tuloy kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay matra
trabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O di si 6 minutos tabi, 16 minutes bago tabi mag alas 9 nin pagkaaga Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Siyempre mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse kang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Avila kang Malinaw. So, balik na po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarihan sa indong lingkod Manny Moksea po ini. Si Mr. Hulbutana ngunyan pungal daw kita nin Martes. Ano? Pet sa 23 kita kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sanda po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Di pag Martes tabi mga tugang igwa po ki mga regular session. Diyan sa SB Bakakay, diyan po sa Sanggunian Panglonsod kan Tabaco, diyan sa SB Malinaw, at yan na hapon diyan po sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Yan. Kumusta tabi ang prisaa? Gari iuran-uran su karawat kang prisaa ano? Nang isdang nako. Sakwan. Sige ang oran hanggang pa ining Biyernes. Sige po mga tugang, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta pirang minuto na sana. Digdi kita sa pag-irestoryahan ta. Hindi ayan ta na sa suna, ilingon ta na sana kung mautob sa mga pangako naman.
Igwa pa bagya kitulong taon ang satuyang presidente. Ang election next year poon sa senador pababa. So vice president tapos sa presidente day kasabay. So vice president day man nag-attender duman sa suna. May piglakaw man da. Diyan daw kita sa banwaan kang ginubatan ta naglangkaw databi so sa indang water supply ki maabot sa 40% dahilan po kan sa mga pag-uran. Arog lamang kay ni ang pahit pag nag-uran nadadagdagan ang water source. Sabi digdi mga tugang pigkukonsidera na blessing kang lokal na gobyerno kang ginubatan ang pirang aldaw na nin mga paguran. Sabi yan ni Mayor Paul Chino Garcia na sa laog po ki sarong aldaw luminang kautabi ki 40% ang sa indang tubig o level ng tubig sa indang mga water sources. Manay Lilia Bungkol mo, good morning tabi. Maray pa dyan sa ginubatan. Kung matatandaan tatabi mga tugang na kang nakaagi pong kasagsagan kang El Nino, so tag-init na matindi, halos paubos tabi sa mga supply. Kang mga sources kan mga water system. Kaya dakol na mga barangay ang nawa randa tabi kitubig. Diyan sa banwaan kang ginubatan. Pero ngunyan, na mga nag-uura na, very good. Nakapag-supply na nin tubig sa mga barangay, arog sa barangay poblasyon and mga kataraning na barangay base po sa indang mga monitoring. So, nagdagdag databi nin panibagong mapagkwakwaan kitubig sa kada barangay para po matugunan po sa mga pangangaipo kan mga residente. Diyan po yan sa banwaan po kang Ginubatan Albay. Yan, sana pag-arog po kayo ng matubig na may mga pag-uran-uran na dapat naglangkaw man talaga dapat sa mga water sources. Kaya lang nangangalas dyan sa mga taga Malinaw saro baga sa podkeni saro sa rason kung nata maluyas susupply kang tubig o kaya daing tubig dahilan po kang kakulangan po kang sa indang mga water sources. So source ninda medyo nagluya tayo nga ni tag-init. Pero kung podkeni ngunya ng mga tagkurana sana igwa naman tabi ki mga tubig. Kaya lang ngunyan nag-uura na tabi, yung manlalay, da manggiraray tubig. Ay, ling mo na yan. Alato na ha. Sandali. Ay, ling mo na yan. Iyan ang problema. Da tubig. Pista pati dyan sa Malinaw. Yan ang perming problema dyan. Sige. Dali ha. Okay. Sige. Yan. So, yan tabi mga tugang ha. So, sana, maayos. Kung ngayon rason maluya so source, di kung dyan na naguran-uran, di dapat igwa na. Bagong iyo tabi Ma'am Lynn Rizzo,
Kaya lang, iyan ang problema, day talaga hanggan ngunyan, day. Maski ngaya mag-init ki mag-uran. Mamlin, mag-init niya ki may mag-uran. Dahil man nga permin tubig dyan sa Malinaw. Iyan ang problema dyan na di. Aluyo na, dekada ng problema iyan dyan. Dinagdagan pa kan supag pakaray dyan kan tinampo, lalo lugod nagkalitsi-litsi. So bago databi magpakaray kan tinampo dyan sa may parting Tuliw, igwa pa kitubig. So barangay Tuliw, Pawa, and maging dyan sa barangay Labnig. Kang nagpakaray nga lugod kan tinampo dyan, wara na lugod nga kitubig. Bata nga yung mapista sa banwaan kang Malinaw dyan sa Pawa. Taang poblasyon, payahan, talagang daing tubig iyan. Dahil naman nakakaabot ang tubig dyan. No. Ako na yan. Sanay na ang barangay poblasyon, barangay payahan na daing tubig. Nahali po sa water system kang Malinaw. So ang nangyari dyan, may mga pribadong naglaag kidipwel. Tapos so mga pribadong ito, ilugod so nag-supply sa mga harong-harong. Kan sa indang water source. Di sa inda nagbabayad sa mga pribado na individual na nagpagibo kidipwel. Tapos pig-supply ninda sa mga harong-harong. Sinda lugod so pigbabayadan. Ay inda. Ay Diyos ko na sana. Ata daw yan. Taday na kukuha ang patama-tama. Dahil na ako ang patama-tama kang water system. Diyan po sa banwaan kang Malinaw. Narumduman ko ka ito, may alkalde dyan ka ito na siya mismo nagtaram. So alkalde ka ito dyan. Na yan yung problema digdi. Alkalde na siya ka ito. Ang sabi niya, ang water system niya digi sa Malinaw, dahil na ngayang water, dahil pa ngayang system. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Sabi yan kan mayor kang inot. Naramdaman ko lamang na interview ko ito. Saluba. Siya na su alkalde ka ito. Sabi sa kuya, yan nga ang problema nga digdi nga mo sa Malinaw. Kang water system. Dahil na ngayang water, dahil pa ngayang system, pero siyang mayor. No. Da water, dahil pa ngayang system. Pero siya su alkalde. Pangyari. Kuninin sa rumdam-dam sa lupa. Oy, mga tugang, igwan na lang po kita kay 4 minutos bago tabi mag alas 9. So, digdita naman po muna Ma'am Lynn Rizzo. Para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong aldaw kita nin Martes na mauran-uran. May kasabay na paros-paros. Iringat po kita gabos ha. Sa pangaran po yan kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Aylin. Ingat tabi ha, ingat permi. Si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Rener Burse Cantabaco, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kay ABC President Cap Art Avila. Imbitado ka mo ha sa Porcac Invitational Derby dyan sa Paraputo Malinaw Albay sa Alinaw Festival Porcac Derby. Sa aga na yan, ngunyan tabi ang submission of entry. Sa aga na po yan. Imbitado ka mo ni Boss Bob. Siyempre mga tugang, sangaran po kang samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Sangaran man po nindo gabos mga tugang mga kabayan ng mga parantabay niya to. Paki like and share, paki share na lang po kang sa tuyang programa nganing mahilig man po kang ibahan. Param na po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini.
Saga naman kita magiriba ng 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Tigilan po yan sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano World